Dia mangboru dohot na boru nami. Selamat ma pasaton nami. Sian bunguan ni para rajani baton sektor Tanjung Ucang 2 Marina. Gabi raja nami. Di sialalas nirwa dia pala tikion na tajalo di bagasan pangaramoten ni Tuhan. Amang boru adong dohatan nama Tuhan nama dokon dang pigay na sirukas tinabor di wanana. Dang piga jol mana mertua jupang sinakap ni rohana. Gabe do amang boru maranak dok na marboru nunga marpahopus ya boru. Jala tanyang naim pe tutu tuamat na martua de bata. Anggia ma tutu tumibu dililica dorna ima boru namion gabe marpahopu maho siananak doho sia boru. Jala saya mau saur matua payu ti hutanak doho pahopu tujuluan nyarion. Holan atas selamat doho sia kami doho tangiang debatama na mga ramong ti saluhut na keluarga ni amang boru nami. Jadi dibere nami di sun doho di boru nami. Kuat daw diriku mula muda kita damu marga turni maau kay tua sektor ni Parna Tanjung Ucang 2 Marina. Jadi selamat ma doho nok kutua muna. Molo tahu bahasa Batak ya, ngerti kan? Molo pernikahan bukan tentang menyatukan dua orang menjadi satu, tetapi yang lebih detailnya adalah menyatukan dua keluarga besar, Malau dan juga Siregar ya. Jadi kedepannya kalian punya beban yang cukup berat, bagaimana menyatukan dua keluarga besar ini menjadi keluarga yang bisa berbahagia dan bersyukur mempunyai keturunan seperti kalian. Doa kami dari tulangmu, kiranya kedepannya sonedok nama tua tumibu madili tiador nahoboru, marurat tutoru marbulung mardaka tu habirang dok tu siamun, jala marpabue nadenggan. Jadi jadilah keluarga yang berbahagia, jadilah menjadi keluarga panutan. Mulai dok nama tua, mulai di Joloho siaduon, dipudiho si paimaon, di tonga-tonga moho si pajagaron. Jadilah anak yang berbakti, Tuhan Yesus memberkati. Asa dohono nai mason dok nama tua, bitang narumiris main nau pun sumorop. Anak pe dihamu bu, ris boru pe dihamu tung torop. Jadi emenista batua dieng kay bay body. Debatado nomor 2, salut nama hamuatong diramoti. Di pasal time yang nong tongo parbue, holong nami siap pungota ima marhulus, marhite ulus si torok Prabu. Asa torok ma tutu akka pajabalan nalomak do pinopar mula tujulannya rayon. Jala di Batama nama ngaramoti hamu salutna. Oleh ima atas yang nau ditabay ma. Jadi mau lihat dia mang boru nami. Alusi amang ya boru. Alusi. Na boru sahat dogo kudo juju muna tu Parna Kota Batam. Alai ketepatan ketua Kota Batam dang bodot ketepatan musim marpesta di Gentama jala di telepon do anakin arong do di pasahat nasida sian Parna Kota Batam ama mewakili si Parna Kota Batam. Gabi raja nami. Jadi songon hatani si itu masih dohonon titin natinopa gulang-gulang pangarokna otik susah dia be. Nabi nasahat ni Parna Kota Batam tuhamu, Tuhan di Batama nama nabai pasu-pasuna. Matutu. Jadi dilek kami partikiat tu tulang robot, nang soni bona tulang, nang songoni hula-hula namar maranggi. Ya, horas batagan upan. Horas. Upen nami tulang sida gambir sada pasama situa nami. Gabi raja nami. Boras ni parpokalat tongah ibuan hudolok huluan. Paupo anak mahabe panogolanon dop sinasendoka. Horas mabatta hagan upan. Ay matongon. Ay upen nami ya tetu pama. Jadi John Roro nami tulang robot nasyam. Jadi hanay magaton sotik. Jadi humbani nasyam keluarga namaru sa anduhar ma ipasu-pasu tuan ma keluarga nasyam jana iber kesehatan ubatta. Jadi humbani nasyam bani kelan nami selamat ma jana tambah semak ma nasyam patugu-tugu pokot pagiri-giri pohopu. Jadi songon hatani upasama boras sabur-saburan boras bimbingan pasu. Horas kita hagenupan.
Tuan memasuk-masuk. Ai matongon raja nami. Jadi gabi majalah horas majalah gabi. Nak ngamar husi pami, alasara dohami tulang, bona tulang nang songoni, ula-ula na marmarangi si marmata. Jadi yang goro rodo kami son, songa marlas ni roha, ima nang tutu nama jalo pasu-pasu na balgay ma paupunami di son. Jadi songono paparlo nami las maram nang songoni di paupunami na dua. Di son rodo kami opung muna si marmata. Nalaho pasahaton songo silas ni nami ima ulus na gajang na ulus si torok rabu. Saya gajang ma umur muna na dua nalaho madalani ngulung-ngulung muna madalani rumah tangga muna jala martorok marpino para mahamuna. Matutu. Jadi songon hatan situ madidahonon pinatip minna hujur to binitabian. Tu dia pe punami mengalaka tong-tong ma di pasu-pasu tuan debata. Matutu.